Kia ora, anei ngā taputapu, he kāri, he pene rākau, he pātara waipea, he waituhi, he rango, he rākau ahiparaka, he pepa, he puka terewhōno, he niupepa rānei. Tuatahi, tuhia he māka rerekē me te waipea ki te kāri tuatahi, kia waea haere te ringa ki te pātara waipea. Ā, he iraira, he rārangi kōpikopiko, he rārangi torotika. He rārangi tōrino, he koru, he ānau, he aha atu rānei ngā momo māka. Anei a Wairea e tuhi pikitia ana ki te kāri tuarua. Ka mutu pea ngā mahi e te tau. Mutu ana te tuhituhi ki te pene rākau, whāia aua tuhinga me te waipea. Kia mutu te hanganga, waiho ki tahaki mo te pō kia maroke. Nā, kua maroke te waipea, engari ka mahi anō kia mōmona ake ngā māka waipea. Kia rite ngā hanganga, whakaritea te waituhi. Horahia katoatia te waituhi ki te hanganga. Ka whero te hanganga ā-waerea. Whakatakotohia te pepa ki runga i te hanganga. Pērorihia te rango roa kia piri te waituhi ki te pepa. Ka pango tāku. Anei ngā mātātuhi waipea e rua.